Halò a h-uile duine, Miss McDonald an seo. An-diugh tha Miss McDonald a' dol a leughadh stòiridh dhuibh, stòiridh Bana-phrionnsa a' Bhogha Fhrois. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Tìoraidh! Bana-phrionnsa a' Bhogha Fhrois. Uair a bha siud, bha bana-phrionnsa bhòidheach ann is chaidh i a-mach air chuairt. Choisich i, is choisich i, is choisich i, gus an tàinig i gu lochan beag, far an do thachair i ri losgann uaine. Ribbit! Is coltas truagh air. Chaidh Maighstir Losgann air falach san lochan, 's cha robh e deònach coimhead air a' bhana-phrionnsa. "Tiugainn còmhla riumsa," thuirt a' bhana-phrionnsa. "Feuch am faigh sinn rud air an sonas dhut." An toiseach, ràinig iad àite far an robh feur àrd a' fàs. Swishy, swashy, swishy, swashy. An uair sin, thàinig iad gu rathad beag le clachan biorach. Oich, oich, sgortas, oich, oich, sgortas. Às dèidh sin, thàinig iad gu taobh na mara. Splish, splash, splish, splash. Agus an uair sin gu coille dhorcha. Air chor am bith, air chor am bith. Gus mu dheireadh, thòisich an t-uisge. Drip, drap, drip, drap. Chunnaic iad bogha frois shuas anns an adhar, agus bha Maighstir Losgann agus a' bhana-phrionnsa a' coiseachd, 's a' coiseachd, 's a' coiseachd. Agus thàinig iad gu deireadh a' bhogha frois, agus an sin bha lochan beag. Thachair iad ri bana-losgann bheag bhòidheach, 's i fhèin car aonaranach. Leum Maighstir Losgann a-steach dhan lochan bheag le pliobartaich mhòr. Splash! Agus bha dà losgann toilichte le chèile a' fuireach san lochan bheag aig ceann a' bhogha fhrois. Agus a' bhana-phrionnsa? Uill, choisich i dhachaigh 's a coltas cho soilleir ris a' bhogha fhrois. An deireadh.